Mi ta kontentu ku ABC den su disertashon awor a bisa ku transporte eskolar no ta manera transporte urbano. Pasobra a pasa ku nos a bini den e den e sekshon mas chikitu, nos a bisa ku transporte eskolar no ta manera transporte i anto nos a sugerí, nos ta kontra ku ta bai ABC. Señor minister a bisa ku nos ta no era ku nos a bai di akuerdo, ya bo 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 no ke stroba kos, pero te ainda nos ta opinion ku transporte eskolar no mester bai ABC. Ok. Laga nos pasa un ratu riba e traspaso. Berdat, ora den nos promé reunion ku minister, minister a trese dilanti e idea. Pero el a bent'é den laira manera kos di e ta fula tera o kon e ta. Esei nos asina nos a eksperensiá. Anto, i den tambe nos a bisa ku no por. Bon, awor, e traspaso a bai sin partisipashon di nos. Wak, tin un problema na e departamento di transporte eskolar di gobièrnu. Awor, kon bo ta invitá nan pa nan bai duna ABC eksplikashon kon tin ku bai? E no bai, pasobra nan no sa kiko tin ku bisa. Esei ta nos problema. Anto esei ta e problema ku e traspaso. Anto, berdat, anto mester bai foi 8:30 ku despues di 12 or ya sinta pa yuda. Pasobra nan no sa di transporte eskolar. Anto, hopi hende ku ta sinta tampoko no ta imaginá mente.